Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa nrog rau kuv ib tsoom viv ncaus phooj ywg txhua leej txhua tus, muam phauj yij laug txhua txhua leej. Lub sij hawm no zoo siab kuv rov qab los muab ib zaj xwm txheej nyob rau saum huab cua no hais rau peb sawv daws tau mloog. Zaj xwm txheej no muaj lub npe hais tias txiv tuag lawm niam deev hluas, niam cov hluas nraug thiaj li tau muab tub tua. Kuv yuav caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws los soj qab nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv yuav muab tham tau mus zoo li cas. Tiam sis tej zaum zaj sab sij huam no tuaj ntawm kuv tus niam tais no tej zaum kuv yuav tsis hais nws lub npe, tab sis kuv yuav muab piav rau sawv daws mloog. Sawv daws soj qab thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv muab tham tau mus zoo li cas. Nyob rau xyoo 2004 2005 ntawd, lub sij hawm thaum no ces kuv niag txiv tau tag sim neej lawm. Ces thaum kuv yuav kuv niag txiv ntawd los yog mus ua niam yau xwb thiab. Kuv mus ua niam yau xwb thiab ces wb ob hlob niam yau sib sib khib kuv niag txiv no, wb sib sib txeeb. Ces sib sib txeeb ces niam loj no txeeb tsis tau, ces kuv niag txiv ho nrog kuv. Sij hawm thaum kuv niag txiv nrog kuv ntawd ces no kuv niag txiv wb los ua lub neej wb yog muaj plaub tug me nyuam, muaj ob tug tub ob tug ntxhais. Ces kuv niag txiv ho muaj mob thiab ces kuv niag txiv txawm pheej nrog kuv nyob ces niam loj cov nyuag me nyuam los kuv niag txiv yeej tsis mus nrog pab niam loj khwv rau noj rau hnav li. Sij hawm thaum no ces niam loj yog muaj rau tus nyuag me nyuam muaj peb tug tub, peb tug ntxhais. Ces sij hawm thaum no ces niam loj ob tug ntxhais yuav txiv lawm, ces tshuav ib tug ntxhais thiab peb tug tub. Sij hawm thaum no ces kuv niag txiv mob mob ces kuv niag txiv tau tag sim neej. Thaum kuv tus txiv tag sim neej lawm, ces tshuav niam loj peb sawv daws nyob tab sis nyias nyob muaj nyias tsev. Ces kuv niag txiv tuag lawm ces kuv nyob ces kuv tsis tau tham hluas nraug li los ib yam tias lub sij hawm no ces Hmoob tuaj ces kuv niag tub pheej hais kuv tias niam, peb loj loj es koj txhob tham tham Hmoob, peb txaj txaj muag rau teb chaws. Ces kuv hais kuv niag tub tias, me tub, nim no nej yuav hais dab tsi na? Cuaj lub hnub tsis cuag ib lub hli, cuaj leeg tub tsis cuag ib leeg txiv, txawm li cas los tej zaum kuv yeej tsis yuav na. Koj txhob txwm txiav kuv os. Tsis muaj txoj cai tub yuav los txwm txiav niam, tsis muaj txoj cai niam txwm txiav tub xwb. Niam yog tus yug tau tub mas niam pom zoo tub yuav tus twg mas tub mam yuav, ho tub mas tub tsis muaj txoj cai los txiav niam. Kuv hais li no rau kuv niag tub, ces kuv niag tub txawm hais kuv tias, kuv niam, es yog kuv tsis muaj txoj cai hais koj no, yog koj ho ua tej yam txhaum cai es peb puas ntsej puas muag, es ua li no ntshe tsis haj yam tsis zoo nkauj os. Kuv niag tub hais kuv li ntawd ces kuv hais tias, me tub, nim no koj txhob cem cam kuv mas, kuv hais li cas koj yuav li ntawd os. Kuv hais li ces kuv niag tub tias, niam, yog hais tias peb hais tsis tau koj lawm ces koj nyiam leej twg los koj mus yuav koj kav liam, tab sis koj txhob tej yam tsis zoo nkauj rau hauv peb lub tsev no, vim tias lub tsev no yog kuv txiv neb ob leeg li. Kuv tus tub hais no rau kuv. Ces sij hawm thaum no ces kuv xav lawm tias tam tseeb tej nyuag me nyuam no ua cas yuav hais tej yam chim siab tag npaum, yus kuv niag hluas nraug no los kuv yeej nyiam nyiam thiab. Sij hawm thaum no ces kuv niag txiv ces kuv los ua niam yau xwb ces kuv niag txiv yeej laus dua kuv thiab os. Ces kuv cov niag hluas nraug kuv niag txiv pab niag kwv tij no los yeej tseem hluas tej tug, hnub nyoog nyuam qhuav thaj tsam li 30 xyoo, ho kuv niag txiv mas hnub nyoog yog thaj tsam 50 xyoo lawm. Ces sij hawm thaum no ces kuv niag txiv tseem mob mob xwb los tej niag hluas nraug tuaj tham ces kuv yeej zoo siab tias kav liam nws tsis tuag puas chawj, yog hais tias nws tuag ces lawv tsis yuav kuv los kav liam, yog lawv yuav ces kuv yeej yuav thiab, kuv xav no thiab. Ces kuv niag txiv tuag tag nrho ces kuv tsab zaj ntshis tham lawv. Sij hawm thaum es kuv tsab zaj ntshis tham no ces kuv niag tub cem cem kuv li hais no ces kuv txawm tias, me tub, yog li ntawd ces koj kav tsij mus kawm ntawv, kav tsij mus kawm ntawv, koj txiv twb tuag thiab ces no tsam peb tsis txawj ntaub txawj ntawv ua ua no los nyuaj nyuaj, peb kwv tij tsawg tsawg ces koj mus kawm. Kuv hais li no kuv niag tub. Ces kuv niag tub hais rau kuv tias, kuv niam, kuv twb yuav nyab los pab koj hos es koj tseem kom kuv pais kawm ntawv. Kuv hais li ntawd ces kuv niag tub teb kuv li no. Ces sij hawm no kuv hais rau kuv niag tub tias, Kuv xav lawm tias koj kawm zoo dua niam loj cov kawm ntawv tag es nej ho tsis kawm es tsam ob hnub qhov twg los peb a xaiv niam loj xwb. Ces sij hawm thaum no ces kuv tus tub tias, niam, kuv xav tias tsis kawm li os, no kuv yuav nyab koj npaj dej npaj cawv npaj ub npaj no tej zaum kuv yuav nyab na koj npaj nyiaj. Kuv niag tub hais li no rau kuv. Ces lub sij hawm thaum no kuv thiaj li tsis npaj li, kuv xav tias kuv twb yuav mus yuav txiv tsis kom kuv npaj ntais nyab rau kuv niag tub thiab. Ces sij hawm thaum no ces kuv cov niag hluas nraug los tuaj txhua txhua hmo thiab. Yus niag laus thiab ces tuaj tham los tsis zoo, tej hluas tham hauv tsev thiab los tuaj tham nraum qhov tsev xwb. Ces yus niag laus tsis tshua hnov lus zoo thiab ces tham nrov nrov xwb ces tej me nyuam tsis tsaug zog. Ces lub sij hawm thaum no ces tsis tau tham Hmoob thiab lauj, ces tej niag Hmoob pheej tuaj los kuv niag tub ntawd pheej yus tham ib hmos ces tag kis ces niag tub pheej cem yus tas zog thiab ces kuv cov niag hluas nraug tseem tias, tsis tau sib tham li ces peb yuav ua li cas koj tus me tub thiaj li tso tau peb sib yuav. Ces kuv tseem hais rau kuv cov niag hluas nraug ntawd tias, ua li cas nyob ntawm nej ua tau xwb mas, kuv niag tub no ib txhis yeej dwb dwb tas zog li. Kuv hais li ntawd rau cov niag kwv tij ntawd. Ces lub sij hawm thaum kuv hais li no rau cov niag kwv tij ntawd ces no muaj ib hnub ces muaj ib tug niag txiv hlob lawv noj tshoob, lawv noj tshoob ces cov niag kwv tij no lawv sawv daws mus haus cawv ces kuv niag niam loj niag tub thiab nkawd ob kwv tij mus haus cawv ua ke. Lub sij hawm mus haus cawv ua ke no ces kuv cov niag hluas nraug no yog muab niag tub ntawd tua ces lawv tsis zoo tua, tsis zoo tua ces lawv ua li cas los tsis tau. Ces niam loj tus tub thiab lawv haus los mus ces ua cas lawv haus sab nrad los mus ces lawv xuas tais ntim haus xwb, tab sis mas sij hawm lawv haus cawv lawv haus los mus ces lawv haus dej, los txog nws ces lawv mam li hliv cawv. Ces lawv muab nws haus haus cawv ces nws twb qaug qaug ces niam loj tus tub twb mus tsev, mus txog tom kev mam nco tias, ub, tshuav kuv tus kwv kuv rov qab los tos as. Sij hawm thaum no ces kuv niag tub ntawd niam loj tus tub mam rov los tos kuv niag tub. Sij hawm thaum rov qab los tos kuv niag tub no, sij hawm thaum los tos kuv niag tub no ces twb tsis pom lawm. Twb tsis pom lawm ces nws nyuaj nyuaj siab los nws nrhiav tsis tau ces nws los nug lawv sawv daws tias, ua cas ho tsis pom kuv tus kwv lawm? Ces lawv sawv daws hais rau nws tias lawv tsis paub, lawv hais ntawd rau nws. Ces nws hais rau lawv tias kom lawv txhob dag dag, puas tas thaum nws mus tseem zaum qhov ntawd tseem haus cawv, nws cia tsis nco qab lawm es nws thiaj li tsis tau coj xwb. Hais li no ces lawv ua txuj mus nrhiav rau ub rau no tsis pom, ces lawv tias qaug cawv ntshe pw xwb ces nrhiav nrhiav saum txaj tsis pom. Ces niam loj niag tub cia li rov qab los mus tsev ces nws tsis kaj siab kiag, rov qab mus los mus lawm. Ces thaum no ces kuv cov niag hluas nraug ntawd lawv twb sib koom siab, lawv twb sib koom siab ces lawv twb muab kuv niag tub ntawd coj mus tua pov tseg lawm. Sij hawm thaum lawv coj mus tua no ces lawv coj mus tua txhub rau ib lub qhov tsua. Sij hawm thaum lawv coj mus tua txhub rau lub qhov tsua no ces kuv niag tub ntawd los nws yeej loj siab thiab. Ces sij hawm thaum lawv coj mus tua ntawd ces lawv muab kuv niag tub ntawd lawv muab tua tag ces lawv ntshai tsis tuag. Ces lawv no muab khi ua quab kwv, khi ua quab kwv ces lawv tseem cuam ib co pob zeb lawv qab mus. Ces yeej tsis paub tias ua li cas li. Ces thaum no ces kuv ho ntshai tsam ib ntsis ces sawv daws paub ces lawv ho yuav tsim teeb meem rau kuv thiab. Ces lub sij hawm thaum no kuv thiaj li lam ua txuj nrog lawv nrhiav nrhiav ua dog ua dig rau ub rau no. Tab sis cuv paj xeem ces kuv yeej xav tias tej zaum kuv yeej yuav yuav nws cov niag kwv tij ntawd es kuv lam ua no kom kuv tau yuav xwb. Vim tias yog kuv tsis muaj ib tug txiv nrog kuv cov tub nyob xwb ntshe kuv tsis tsheej ib yig, kuv xav li ntawd. Ces lub sij hawm thaum no kuv cov niag me nyuam ntawd lawv nrhiav niam loj cov me nyuam thiab kuv cov niag yau ntawd los cov niag kwv yau los nrhiav kuv niag tub hlob ntawd tas zog. Ces sij hawm thaum no kuv cov niag hluas nraug lawv muab tua txhub qhov ntuj, ces lawv nyuam qhuav muab tua txhub kiag tau muaj ib nyuag vas thiv xwb, ces kuv niag tub los los tas zog na lub sij hawm no na. Los los ces nws tab los mus ua cuab npua pem qab tsua tuaj los muaj, ho ua li nim no kauv tshe los muaj, ua li nees hee los muaj, ces ua ua li ntawd lauj ces zoo hnub zoo hmo ces los ua txhij ua txhua ho lub niag qab tsua ntawd ces tsw tsw lwj na sij hawm ntawd. Tsw tsw lwj ces sawv daws ntshe kwv tij sawv daws yeej paub, ho niam loj tus tub los ntshe yeej paub li sij hawm no. Ces cas ntsia los kuv yeej coj txawv kiag lawm thiab, sij hawm ntawd ces peb yeej npaj siab tias sib yuav xwb thiab. Ces kuv cov niag kwv tij no cov niag niam loj los ho tsis pom zoo thiab los kuv niag hluas nraug ntawd. Niag niam loj los tsis pom zoo li. Ces no wb twb npaj sib yuav, nws twb npaj tsiab tuaj hais kuv ces niam loj tsis pub yuav ces wb dwb tsis dhau ces wb txawm tsis sib tau yuav thiab. Ces sij hawm thaum no ces niam loj tus tub ntawd ho mus foob rau ub rau no, ces kuv ho ntshai tsam lawv ntes kuv thiab ntes kuv cov niag hluas nraug thiab. Ces kuv cia li khiav mus nrog dab laug lawv nyob, kuv mus nrog lawv nyob tau ib nyuag ntu ces lawv mam li tias kuv niag tub los mus ua npau suav rau lawv hais tias no tej zaum kuv niag tub yog kuv cov niag hluas nraug lawv muab tua xwb. Ces tej zaum kuv niag tub yuav los tos kuv niag hluas nraug thiab peb mus hais plaub. Ces ob thaum no kuv cov niag hluas nraug ntshai ces no lawv ces khiav mus rau ib leeg ib lub zos, khiav mus ib leeg ib qho tag. Ces sij hawm thaum no ces kuv ntshai ces kuv cia li khiav mus nrog neej tsa nyob nyob ib nyuag ntu ho rov qab los. Mus nyob los yus los ua yus neej, yus mus txog tsis paub nyob, muaj nyab muaj nus lawm, tsis zoo li yav thaum yus niam yus txiv nyob thiab lauj. Ces sij hawm no kuv lam los nyob, kuv rov qab los nrog cov niag me nyuam yaus ntawd nyob nyob tau ib nyuag ntu, ces lawv foob tuaj thiab ces kuv ntshai tag zog kuv tsis paub tias yuav ua li cas li. Sij hawm thaum no ces kuv cov niag hluas nraug hais kuv tias kom peb txhob sib yuav lawm, yeej paub tias sib yuav ces tab mam yeej sawv xwb xwb. Ces kuv niag niam loj niag tub thiab niam loj lawv, xyov lawv mus hlawv xyab hlawv ntawv, lawv mus ua lawv li cas rau pem lub qhov tsua qhov ntuj, lawv muab kuv niag tub mus txhub pem. Ces thaum lawv muab txhub mus ntawd ces mus tau muaj ib lub hlis kiag ces no dej ho muab tshoob, niag tub ntawd mus tshwm rau pog nram dej sib tshuam. Mus tshwm nram dej sib tshuam ces lub sij hawm thaum mus tshwm ntawd ces lawv nplog mam li, no sij hawm no mas tsis tau muaj xov tooj muaj dab tsi na, ces nplog tshaj tawm rau no vib thab nyub Vias Cas ntawd ces lawv mam li muab tshaj tawm hais tias yog leej twg tus tub tau poob dej mus tshwm rau pog nram dej tshuam lawm. Tab sis mas ua cas ho muab khi ua quab li es no tus nws yam dab tsi es khi kwv ntawd hais li ntawd ces, ub thaum no ces yeej paub tias yeej yog li lawm lauj, ces sib hais los mus ces yeej ntshai tas zog thiab ces thaum no ces cov niag kwv tij ntawd ces tus mob li cas los muaj, tus ua li cas los muaj, ces ua ces cia li muaj ib tug niag kwv tij niag ntawd cia li los mus lees tus niag muab tua kiag ntawd cia li los mob mob, thaum nws yuav tuag ntawd ces nws tab ua yog toog ces nws tab hais no, thaum kuv yuav yuav nws niam na, thaum kuv yuav yuav nws niam es nws no pheej tias kom peb txhob tham tham tsis tau pw no, chim chim thiab nws tsis pub yuav peb na, peb twb yog kuv ua tus tua kiag os, es tsam no nws yuav los tos kuv mus hais plaub hais ntug. No nws pheej ua npau suav toog li ntawd, hais yog toog nruab dab ntub ces nws pw ces qi muag nti pheej hais li ntawd. Ces sawv daws hais li cas los ab ntshe yuav tsis dim lauj ces thaum no ho ua ces nws tau tas sim neej, sij hawm thaum niag hluas nraug ntawd tag sim neej lawm ces no tus twg yog hais tias yog tus ntse zog ces nws los muab tos mus nrog nws hais, tus twg ntse me ntsis ces nws los tos mus nrog nws hais. Ces kuv niag hluas nraug ntawd lawv pab niag kwv tij ntawd ces cia los tos hais hais ces tus twg ua nais npab, thaum ntawd cov nyuag ua nais npab los mus no ntshe yog xav tias tsis pab hais thiaj li zoo li cas. Cov niag tseem ua nais npab xwb los nws yeej los tos thiab si. Ces ua rau pab niag kwv tij ntawd cia li tau tag sim neej ces kuj muaj xya yim leej nkaus. Ces ho muaj ib tug nyuag txiv ntxawm tus nyuag ntxhais, txiv ntxawm tus nyuag ntxhais ntawd ho mus kawm tiav rau fab kev cai lij choj ntawd. Sij hawm thaum mus kawm tiav los no ces niag tub no cia li los tos thiab si. Niag tub no los tos ces niag ntxhais ntawd cas pheej mob mob ces lawv saib ces lawv mam hais tias niag tub no los tos mus nrog hais plaub. Tos lawv mus hais coob mus ntawd los yeej hais tsis tag li, vim nws tsis raug txim dab tsi es cas lawv ho muab li ntawd. Ces sij hawm thaum no ces los tos thiab si ces lawv mam tshuaj tshuaj tau, ces lawv muab niag ntxhais ntawd hloov npe, muab thov lwm xeem Hua thiab si, ces niag ntxhais kuj tau zoo nyob lawm. Tab sis mas cov niag kwv tij ntawd ces niaj hnub tam sim no na, niaj hnub tam sim no ces Tus twg ntse zog ces yeej tuag tag, tus twg yog hais tias ua neej khov kho, txawj hais lo nyuag puav kwv tij teb chaws yuav ces tus ntawd ces yeej tas sim neej li. Tsis tau laus li, txawm hnub nyoog hais 30 tawm xyoo, 20 tawm xyoo xwb los yeej tsis tau ua neej nyob li thiab. Ces dhau qhov ntawd rov qab qee los tom qab no, ces zoo nkaus li ua rau pab kwv tij no ces cia li khwv los khwv npaum twg los zoo nkaus ua neej pheej tsis nce tes li. Ho thaum no ces luag tej ob cag ob ncig ces luag cia li ntshai yuav pab niag kwv tij no li lawm. Luag cia li ntshai yuav tej niag tub mus tham luag tej ntxhais, txawm luag muaj ntxhais zoo nkauj mus tham los luag cia li tsis pub yuav lawm. Luag tias, Ub, cov niag Hmoob no mas tsis huv li no. Tsis yog dag li nawb tej ntxhais na, niaj hnub nim no lub qab tsuas pem tseem hnov qw lauj, zoo hnub zoo hmo tseem hnov cuab npua tseem hnov qw hnov hais. Ua dab los tas npaum li na. No tej hmo ces yeej hnov los pub npua los taws tsau nram tej tsev li, ces yuav tsum tsis pub yuav li os. Ces luag tej pheej xyeej cov niag Hmoob no li ntawd. Ces sij hawm thaum no ces kuv cov niag tub thiab niam loj cov niag tub los cia li tsis tau poj niam li los mus yuav deb deb tej qho kom luag tej tsis paub li. Tej qho kom luag tej tsis paub li es yus mam mus yuav xwb. Sij hawm thaum yus mus yuav tau ntawd los nws ntev tom qab mus ua tshoob ua kos yog luag paub ces luag tseem yog kom tau tab thiab si. Ces dhau qhov ntawd rov qab los thiab lauj, ces niam loj thiab niam loj cov niag me nyuam lawv cia li khiav mus raws neej tsa tag. Ces sij hawm thaum lawv khiav mus raws neej tsa tag no, ces cov kwv tij sawv daws lawv hais rau kuv hais tias, niam loj thiab lawv mus raws neej tsa tag ces nyaj peb tsis ntshai lawm, nyaj tsis muaj dab tsi, tsis muaj qhov lawv foob tau peb lawm. Hais li ntawd, ces sij hawm thaum no ces niam loj lawv khiav lawm tag ces tshuav kuv pab niag me nyuam peb nyob. Peb nyob ces no niam loj tus nyuag tub cia li los tos kiag kuv pab nyuag tub lawm tag nrho thiab. Sij hawm thaum niam loj cov tub los tos lawm tag no, ces peb lam nyob nyob, peb ho tshuav kuv cov nyuag ntxhais peb nyob. Nyob nyob ces kuv cov niag ntxhais ho mus yuav txiv tas thiab lauj. Sij hawm thaum kuv cov ntxhais mus yuav txiv tag no, ces kuv nyob, ces thaum no ces yus tej niag Hmoob ntawd los lawv dag xwb, lawv twb tsis yuav yus lawm. Ces kuv nyob nyob tau ib nyuag ntu, ces kuv ho muaj ib tug nyuag Hmoob ho tuaj hais kuv. Sij hawm thaum lawv tuaj hais kuv ntawd ces kuv xav tias ntshe kuv lam nyob dai kwv tij los xyov yog kuv yuav mus li. Yog nyob dai kwv tij los cov niag tub twb mus raws niam loj tag, ces kuv hais mus rau kuv cov niag tub tias lawv puas kam, yog lawv kam no ces kuv yuav mus nrog lawv nyob, yog lawv tsis kam ces kuv yuav mus ua neej. Ces kuv cov niag tub tias, Niam, koj los los peb yeej yuav koj, ho yog koj tsis los koj yuav mus ua neej los kav liam nyob ntawm koj xav, koj yog peb niam ces peb yeej yuav. Kuv cov niag tub hais li ntawd. Ces sij hawm thaum no kuv ho xav xav ces kuv mus nrog kuv cov niag tub thiab niam loj lawv nyob. Ces kuv mus nrog lawv nyob los zoo nkaus li lawv twb tsis hlub kuv li yav tag lawm, ces kuv twb tsis paub nyob. Ces kuv nrog lawv nyob tau muaj ib nyuag xyoo, kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj lam rov nyob kuv niag tsev qub. Kuv rov los nyob tau muaj ib nyuag ntu, ces kuv mam li ho mus yuav txiv. Sij hawm thaum kuv mus yuav txiv ntawd los kuv niag txiv mas yeej laus laus os. Kuv niag txiv mas yeej laus laus tab sis mas kuv xav tias kav liam lam yuav es tsuas muaj tus txiv nyob rau ntawm teb chaws saib taus yus. Ces sij hawm no kuv mus yuav tau kuv niag txiv no ces kuv niag txiv no yeej hlub kuv thiab kawg, tab sis mas zoo nkaus li yeej tsis tag lub siab pes tsawg li. Ces kuv nyob nyob tau ib nyuag ntu, ces kuv txawm pheej xav lawm hais tias niag laus tag mus no tsuas nws tsis tuag, tsis hnub twg nws tuag ua ntej lawm, tej niag tub nyab ntshe kuv tsis paub nrog lawv nyob thiab as, kuv pheej xav li ntawd. Ces kuv taij taij kuv niag txiv thiab kuv niag txiv niam loj nkawd tej niag nyiaj nkawd khwv khwv tau tseg. Ces muaj npaum cas nws muab mus rau kuv noj kuv hnav, muab mus tshuaj rau kuv tha ntsej muag, yuav ris tsho kuv hnav. Ces sij hawm thaum no ces kuv ntxias nws tej nyiaj los siv, ces muab tej nyiaj siv tag lauj, ces tub nyab hais tias, Txiv lauj, tsam no koj niaj hnub mob ntsooj ntsoos, yog hnub twg ib los pa nqus tsis tuaj tag koj lawm, koj xav seb peb yuav tsis yuav niam yau os. Yog hais tias niam yau los es niam yau yeej los khwv ua li luag hais muaj hub txawb hub log tseg ces peb yuav kawg nawb txiv nawj. niam yau tseem los thau kuv niam nej lub neej xwb, tej zaum peb yuav tsis yuav thiab os. Hais li ntawd kuv xav tias ntshe lawv lam hais xwb. Ces ua cas kuv nrog lawv nyob nyob ces niag txiv tshiab yuav ntawd cia li tag kiag sim neej thiab. Ces sij hawm thaum tas kiag sim neej ntawd ces kuv lam nrog tub nyab nyob nyob ces muab niag txiv ntawd mus ua poj luaj tas. Es kuv ho nrog tub nyab nyob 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 tau me nyuag ntu, ces tub nyab cia li hais rau kuv tias, Niam, koj txhob xav li cas nawb, koj tseem hluas hluas thiab, koj nyob yog muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los koj kav tsij mus ua koj neej tom ntej no. Tsam no ces tsis muaj txiv lawm ces koj nrog peb nyob los koj yuav tsis paub nyob. Cov niag tub nyab hais li no xav tias ntshe lam hais xwb. Ces kuv cav rau rau siab nrog lawv mus ua liaj ua teb, mus los txog ntua, muaj qav muaj num los yus thaum no ces yus ho tig ua nyab tshiab na. Niag txiv tsis nyob ces yus ua tus nquag kom tej tub nyab ho hlub kom yus tau chaw nyob, xav li ntawd. Ces sij hawm thaum no ces ho tig los ua zoo rau tub nyab los leej txiv tsis nyob ces tub nyab twb tsis xav yuav yus li. Ces cov niag tub nyab hais li ntawd rau kuv tag ces kuv xav xav, ces kuv xav tias lawv twb hlub hlub ces kav liam lawv hais los lawv hais lawv tsuas tau lub chaw nyob ces kuv lam nyob. Ces nyob nyob tau muaj ib nyuag xyoo ces cas tsis muaj lawv txiv ces noj haus thaum ntej ces lawv yeej tseg rau yus thiab. Dhau qhov ntawd rov qab los tom qab no ces noj haus los cas lawv cia li thab niam tshua tseg rau yus, noj ib cim peb caug, yus yuav mus neej tsa ntev npaum cas yus mam los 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 txog lawv cia li tsis txib tsis hais yus li. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj sau nra. Sij hawm no ces sau nra rov qab mus thawj cov niag me nyuam thiab niam loj lawv. Rov mus thawj na has mus txog lawv thab niam yuav thiab lauj. Lawv tsis yuav ces lawv hais tias yog tsis mus ua neej ib zaug ces lawv yuav kawg, yog mus ua neej ces lawv tsis yuav thiab. Txawm zoo li cas los twb mus ua neej es lub neej thaum ob leeg khwv ntawd twb coj mus rau tus txiv tom ntej lawm ces lawv tsis yuav lawm. Ces quaj quaj ces xav xav ces pheej nyob thab niam los. Thab niam los ces cov niag me nyuam cia li sau nra rau nraum zoov hais tias kom rov qab es los mus nrog lawv nyob. Thaum ntawd ces niag txiv ntawd tau tas sim neej ces tshuav ob nyuag choj nyiaj, ces ho muaj ob nyuag choj nyiaj ntawd es los mus ces siv siv niag txiv tshiab ntawd li ntau ces yus ho txaj muag ces ho muab pauv coj los mus siv lawm thiab. Ces cov niag me nyuam tab hais ob choj nyiaj hais tias, Niam, koj nrog peb nyob los yeej tau kawg, tab sis koj mus nrhiav kom tau ob choj nyiaj ntawd los, yog koj mus nrhiav tsis tau ob choj nyiaj ntawd rov qab los ces peb tsis yuav koj tsis nta koj li nawb. Hnub twg kom tas koj ces peb tso nraum zoov xwb, peb tsis lees peb dab qhuas li, koj yog peb niam kawg tab sis koj twb mus ib zaug neej lawm. Cov niag me nyuam hais li ntawd. Ces o, chim chim lauj, khwv qhov twg los tsis tau nyiaj, ces kuv mus hais dab laug lawv tias kom thov txais ob choj, es kuv mam li los khwv them. Ces tus nus ces yog yus tus ces tus nus yeej kam na, tab sis tus nyab tsis kam li. Tus nyab hais tias, no yog hais tias kuv tus nus ntawd tseem muab ob choj nyiaj rau kuv thiab ces tus nyab txawm tsis yuav kuv tus nus li, hais li ntawd. No tus nyab los nrog kuv tus nus khwv tas li ntawd, es ob choj nyiaj no na kuv tus nyab los khwv iab khwv daw thiaj tau, tseem muab rau kuv xwb, kuv puas muaj nyuj muaj twm nroo nroos yuav them tau? Tsam ib ntsis hnub twg es kuv them tsis tau cia li pab dawb tag ob choj. Kuv niag nyab hais li thiab lauj. Ces o, kuv xav xav kuv tsis paub li cas li lauj sij hawm no. Ces kuv niag nyab tsis kam ces kuv niag nus cia ua tsis tau tes, kuv niag nus cia muab tsis tau rau kuv. Ces kuv xav tias kuv mus txog kuv twb ua twb zoo mus taij kuv tus nyab ua ntej, es kuv mam taij kuv tus nus. Ces kuv taij ces kuv tus nyab tias kom hu kuv tus nus los mam sib tham. Ces hu los txog ces kuv tus nus tias seb nyab hais cas, ces nyab ho tsis kam lawm lauj. Ces nyab hais li ntawd tuaj ces kuv xav xav chim chim lauj, ces kuv rov qab los nrog cov niag me nyuam nyob, kuv los hais tias kuv ntsia saud los yog ntuj, ntsia hauv los yog av, kuv yeej yog nej niam tiag tiag, ces tej zaum kuv ho khwv tsis tau koj txiv wb ob choj nyiaj ntawd los tab sis kuv nrog nej nyob kuv tsis rov lawm, hais li ntawd. Ces muaj ib hnub niag na has, cas kuv niag tub cia li, kuv niag tub yau thiab niam loj tus tub nkawd cia li sau tau kuv cov niag khaub ncaws, kuv twb tsis paub tias lawv sau. Kuv tseem mus nram teb lawm es kuv los txog na has ntuj, ua cas lawv sau tau rau hauv hnab ces lawv hais tias, niam lauj, no koj mus ces koj rov mus thawj koj cov tub nyab qub ces mus, yog koj tsis mus ces yeej tsis tau li, hais li ntawd. Ces kuv tias kuv tsis mus lawm, kuv hais li ntawd rau lawv ces kuv xav tias ntshe kuv cov niag me nyuam ntawd lawv lam hais xwb. Lawv tias yog koj tseem tsis mus ces koj los ua video swm rau peb xwb ces peb ua neeb xa li hos. Kuv xav tias ntshe lam dag xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub no has cas kuv niag nyab ntawd, kuv niag nyab uas yog kuv niag tub ntawd niag me nyuam mob mob heev tag zog ces lawv cia li tuaj ua neeb. Sij hawm lawv tuaj ua neeb ntawd ces lawv hais tias kom sau kuv cov niag khoom ntawd ev mus rau nim no tom teb, ev mus rau tom teb tso es kuv no lawv ib chim lawv ua neeb xa. Es sij hawm lawv ua neeb xa ntawd ces lawv mam li xa kuv mus, hais li ntawd ces kuv tias ua, es ua cas kuv tseem ciaj nej ho yuav xa li xa xyob txhiaj ntag? Kuv hais li ntawd ces lawv hais rau kuv tias twb yog tim koj los ua video swm rau peb as, hais tsis xa li ntawd. Ces kuv hais tias ces kuv mus ua ntej ces lawv thab kam ces cas lawv ua neeb. Ib chim na lawv ua neeb txog thaum xa ntawd, lawv ua neeb txog thaum xa ntawd ces lawv cia li xa kuv mus thiab. Ces kuv hais tias, ab, tsaus ntuj tag mus no, yog nej kam no ces thov ib lub teeb nyem rau kuv, hais li ntawd. Ces lawv twb tsis kam teeb nyem thiab lauj, lawv tias tim kuv los video swm rau lawv thiab, lawv xa li xa ub xa no xwb, xa li xa dab ces lawv cia li taws ib teg niag tsau yog ib tug tw taws, ces lawv xa xa kuv mus txog nyob tom lub niag xa nas ho kuv cov niag khaub ncaws tod. Ces kuv nyob nyob tau muaj peb hnub, ces kuv cov ntshe thaum no kuv cov niag neej tsa ho tsis zoo siab ces ho hais tuaj lauj. Ces sij hawm thaum lawv hais tuaj no ces kuv cov niag tub xav xav ces kuv cov niag tub ho tuaj tos kuv, ces kuv niag tub tias, niam, thaum ntawd ua neeb es tau muab koj ua li no tab sis koj txhob tu siab, niag txiv neeb txiv yaig lawv ua xwb, es yuav tuaj tos koj rov qab mus nrog nyab wb nyob dua. Ces kuv thab kam lawm, kuv tias, nej twb muab kuv xa tuaj lawm li no es nej xav li cas nej ho tuaj tos kuv rov qab lauj? Hais li ntawd. Ces cov niag me nyuam ntawd tuaj tos tos kuv rov los los kuv thab kam los lawm. Ces kuv xav xav, kuv tu tu siab ces kuv xav tias, ob choj niag nyiaj ntawd kuv twb coj mus rau niag txiv tshiab ntawd cov niag me nyuam siv yawm thiab, twb mus rau lawv noj lawv haus thiab ces cia kuv mus thawj lawv. Ces lub niag sij hawm no ces kuv tsis kam nrog kuv niag tub los lauj, ces kuv cia li sau nra, kuv cia li ev kuv cov niag hnab uas kuv niag tub lawv sau xa kuv nyob nram teb nrad, ces kuv cia li ev mus raws kuv no cov niag tub nyab uas kuv mus yuav tshiab ntawd, ces kuv nrog lawv nyob ces lawv tias, niam, cas koj ho tseem rov qab los, koj twb xyuas peb los? Kuv tias, thab yog kuv rov los nrog nej nyob hos. Los dab tsi os? No twb tsis muaj txiv lawm, peb twb tsis yog koj yug es koj los dab tsi, koj tsij mus nrog cov koj yug nyob. Ces kuv mus quaj quaj ib nyuag pluas txoos nkaus rau kuv cov niag me nyuam ntawd, ces lawv hais tias, los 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 mas, yog koj ho tias koj nrog peb nyob zoo dua los koj tsij los, tab sis peb hlub tau li cas yuav li ntawd xwb na, koj txhob tu siab os. Cov niag me nyuam hais ntawd rau kuv. Ces kuv mus nrog cov niag me nyuam ntawd nyob nyob tau me nyuag ntu, ces thaum nyuam qhuav mus ntawd ces yuav mus ua cuag tug nkauj nyab tshiab rau lawv, ces khwv li lawv cas xav yuav yus lawv cas hlub thiab. Ua cas nyob nyob ntev loo tau muaj ob nyuag xyoo, ces kuv niag nyab txawm hais rau kuv tias, niam, yog koj rov qab los nrog peb nyob li no, es koj xav hais tias hnub twg tag koj no koj yuav nrog peb nyob los koj yuav mus nrog koj cov koj yug nyob mas? Hais li ntawd ces kuv hais rau tias, nyab, tsam no kuv twb los no ces kawg ua nej dab nej qhua xwb os, kuv tsis rov qab lawm nawb, lawv ua thaj niag neeb es muab kuv ua li ntawd. Kuv hais li ces cov niag nyab tias, o niam, yeej yog li ntawd, tab sis mas tej zaum ntshe koj rov los los ntshe peb twb tsis yog koj yug, peb twb tsis yog koj yug es peb hlub tau li cas hlub li ntawd xwb. Ho yog peb ho hlub tsis tau li lub teb lub chaw los koj ho rov mus nrog koj tub koj yug nyob na. Cov niag tub nyab hais no rau kuv lauj, ces sij hawm no ces kuv xav ces kuv niaj hnub quaj los nyob nrog cov niag tub nyab. Ces kuv niaj hnub quaj tias xyov yuav ua li cas li lauj, cas txoj niag siav no los tsis paub tu, tsis paub nrog leej twg nyob. Yog hais tias lub sij hawm es nyob nyob tsam ntsis ib los pa nqus tsis tuaj es luag cia muab yus tso nraum zoov tej niag tsiaj xwb. Kuv xav xav li no ces kuv cia li lam los mus nrog cov niag tub nyab no nyob nyob ua dog ua dig, ces kuv ho los nyob tau ib nyuag ntu, ces cov niag tub nyab no hais rau kuv tias, niam, peb xav tias koj rov qab mus nrog koj cov koj yug nyob ntshe yuav zoo dua. Ces los nyob nyob tau ib nyuag ntu, ces kuv rov los mus nrog rau kuv cov niag tub uas kuv yug nyob. Ces sij hawm ntawd ces kuv rov los los lawv yeej tsis hu kuv plig li lauj. lauj. Lawv tsis hu kuv plig ces lawv twb muab yus ua neeb xa lawm ntawd thiab ces lawv thab hu ces lam los nyob. Los nyob nyob tau me nyuag ntu, los nyob tau me nyuag ntu ces kuv niag no tub ntxawg mam li lam muab kuv hu plig. Twb tsis kam xaus npua thiab, lam xaus ib nyuag khub qaib lam muab yus hu plig ua dog ua dig. Hu hu tas ces cia li lam nyob li ntawd los txog rau niaj hnub nim no xwb. Ib tsoom phooj ywg mos tshua sawv daws los yog cov niam cov txiv muam phauj yij laug tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus, tus niam tais no zaj sab sij huam nws muab tuaj rau kuv hais kuv muab tham los xaus li no xwb. Tej zaum qee qhov kuv ho tham tsis txog, tej zaum qee qhov ho muab tham dhau lawm, los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj sab sij huam no yeej muaj tiag tiag li nawb. Yeej pom kiag ntawm yus qhov muag los lawm thiab es tus niam tais no ho mob siab heev ho kom kuv muab hais rau saum huab saum cua sawv daws ho tau mloog. Txawm hais tias kuv ho hais tau zoo li cas los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus hais thiab es mam nyob zoo sawv daws sib ntsib dua rau zaj tom ntej cov mloog mos tshua sawv daws txhua leej txhua tus.